Hello friends, I'm Hello Sogonor Jotonar YouTube channel. Friends in tin nalinai o jago staff nurse ni onkori faike vacancy ge oro jaran rok tipura tongonai nurse khanya musonai ra boro o jaga apply khaimannai belaikan sujog kaham kasango video bisingtei pura detail bai be kaisa ke truk naithlainai ganor naitongdi paithak jara angkai mo vacancy onkori faike omo hangkai o jaga noroi tongo health and family welfare department hoite notification onkori faike angkai mong kata tipura government of Tripura ni hoite omo job tlangjanghnai angkai o jaga o norok nugui tongo mo oro borok sikhe salary norok ni pay basic angkai oro borok sikhe 26,000 25 taka norok per month mannai angkai aboni bisingo o jaga o pay level hingke 10 angkai o jaga o swng nalinai age hingka khe o jaga o sikhe borok 18 থেকে 42 বছর ni bisingo jara wngui tongnai borok o jaga apply khaimannai gabon pore SC registration rwkha borok oro 5 বছর jara ST SC PWD candidate dongno gabon pore swng yang taitam tongo naithlainai o jaga swng vacancy nokho vacancy nalinai vacancy hingke o jaga o total 175 ta aboni bisingo tongo SC rok bagui 16 ta ST rok bagui 30 ta tai UR rok ni bagui 123 ta tongo vacancy abo haikhe oro ex serviceman rok bagui bo tongo o jaga ex serviceman SC1 prong bagui hingke tekaisa tongo o jaga o ex serviceman ST rok bagui tekaisa tongo vacancy oro kaisa hingke o jaga o ex serviceman UR rok bagui o jaga tongo piro 60 ta abo haikhe swng yang naithlaifini o jaga o jaga borok sikhe mongka khe education qualification hingke oro norok nugui tongo education qualification khe jara oro diploma khaijak JNM borok oro apply khaiman haikhe jara BSc nursing porijak borok oro apply khaimannai hingke swng abo saimankha hingke o jaga o tekaisa CPK borok abo wngkha khe norok ni o jaga o Tripura nursing council norok ni register khaijaknai nangnai nurse ni bagui jara register khaijak borok apply khaimannai jara register khaijak o jaga o borok hingke apply khaimanglak hingke aboni pore oro CPK borok knowledge tong nangnai norok Bengali tei kok borok aboni bisingo norok knowledge tong nangnai hingke yang borok CPK selection procedure selection hingke oro bahai khlaijaknai swngtam nalinai hingke norok naitongdi o video no selection hingke o jaga o borok sikhe selection ni bagui o jaga o norok no interview ni bisingtwi select khaijaknai tai oro viva tei interview ni bisingtwi norok no oro select khaijaknai hingke aboni pore oro CPK borok exam ni bagui syllabus rok ni bagui hingke syllabus hingka khe o jaga o norok borok ni oro website rirwkha o website ni bisingtwi norok thanghinai o syllabus rok no norok naimannai hingke o jaga o duita website rirwkha borok hingke norok o jaga o application is available norok nukha o jaga o mongkha khe o jaga o 24 tarikh 11 2022 ni theisino o jaga apply khainani bagui start chengjaka aboni pore last date hingka swikhe oro 12 tarikh 12 2022 abo last date hingke norok 24 tarikh November ni theisini 12 tarikh December jora o jaga o rwjak hingke aboni bisingo norok o jaga o apply ma khainai hingke aswk nung sinai tini ni video hingke norok naitongmani bagui belai ke hambai tei video ni share khaiji like khaiji tei norok কোনো কিছু অসুবিধা রকম খাঙ্কাই oro comment khai bo songui mano hingke aswk nung sinai tini ni video।